Moi drodzy, w Dead Island mamy, jak widzicie, mnóstwo sposobów na poradzenie sobie z zombie. Jak widać, radzę sobie z nimi całkiem sprawnie, czy to z buta, czy to z łoma. Ale jak radzilibyśmy sobie z zombie, gdyby naprawdę doszło do inwazji? Moi drodzy, inwazja zombie generalnie nieprzyjemna sprawa, ale trzeba być na nią gotowym, Straszą nią nas we filmach, w grach, w książkach, a nie wiadomo kiedy nastąpi ona, naprawdę. Także, moi drodzy, w związku z tym ja jestem w zasadzie przygotowany. Kupiłem sobie taki strój, kombinezon, który, mam nadzieję, uchroni mnie przed ewentualnym zagrożeniem. Kosztował on 9 zł, także no, nie przepłaciłem jakoś szczególnie. Niestety był tylko rozmiar XXL, ale myślę, że powinno być dobrze. Są takie fajne ściągacze, także chemiczne, prawda, płyny i wszystko takiego. Jak ubierał kiedyś ktoś coś takiego? Jad od zombich na pewno mnie nie pokąsi. Aha, dobra, najpierw na nogi. Okej. I słuchajcie, i w związku z tym mam do was konkurs. W ogóle widzicie mnie? Mam do was fajny konkurs. Mianowicie, nagrodą są 2 zestawy na Dead Island Definitive Collection, czyli te 3 gry. Dead Island Riptide i ta trzecia taka arkadowa. Wszystko to w tej odświeżonej oprawie graficznej. 2 takie zestawy mam dla was. Moi drodzy, na czym polega konkurs? Musicie po prostu wejść na Facebooka, mojego fanpage. Jak nie macie konta na Facebooku, to sobie załóżcie. I, moi drodzy, tam wysyłacie mi zdjęcie tego, co macie pod ręką, co by wam pomogło w walce z zombie. Czyli to, co macie pod ręką gdzieś w swoim otoczeniu, co mogłoby posłużyć jako broń. Nie wiem, jakaś lampa, monitor czy coś. Tego mi robicie zdjęcie i pod tym postem, z tym filmem na Facebooku, na fanpage'u, link do fanpage'a oczywiście macie pod spodem. Jako odpowiedź do tego posta przesyłacie mi zdjęcie. Ja czekam, powiedzmy, jutro do godziny 12 w nocy i spośród tych zdjęć losuję 2 zdjęcia najciekawsze, najoryginalniejsza broń i te osoby zostaną wynagrodzone właśnie takimi kodzikami, w zasadzie 3 kodami, bo to są 3 osobne kody na 3 gry. 2 takie zestawy Dead Island Definitive Collection po prostu rozdam i będzie sobie można zwalczać zombie w grze i przygotowywać się na inwazję na żywo. Ja jestem, moi drodzy, przygotowany. Drink antidotum, miecz, także no. Zombie, nadchodźcie. Ja się nie boję.